Shet kwanyal ke un me wajal gwas mdong shwe lat ka shol ka shwe nyin ka bainka shwe ram kel kam yo da badang dich ka shwe ram ndong kam yo da badang ro ka shwe men dien kam real da pa kel shwe ram kam rung ka longde ka shwe jien karame sha kam yo da badang dich shwe un ka kel shwe ka walat ka shwe yo da pa dang de ko kenjek kaino ba shuramin ci yoro kan shu yoro ko kenjek karamin ci real kel kan shu warar shu pingotet ka shu real kwara wo molpin ko korgwas me ber shu korla ne totoben ka shu peg yono kwen ka kel ka shu ram me ci yu dang di kan ben nyam no ngo yu dang di ko ken shu wei kwar sia kam yu dang di medan katama ci yu dang di ko kenjek ka shu kwar je joge gwaye along jin yu magwa mangase chiti tot yup agwa ka biji jaka yup ka tumwan ber nywang na te loy da kel ka chura min te ka yu dang raw ben nyamba shwe wei sia kam yu dang raw ka tama te yu dang raw ko kenje ko shwe kwere je joge gwa ye lum jin yu magwa mangase jin chiti tot yup agwa ka biji jaka yup ka tumwan ber nywang na te loy kel ka chura me sha kam real kel ben nyamda pa shwe wei kwere cha janga chenu jira me bej menger gwas me kana pis ka dulli ti kana kwai ka pis keno cha dual ka je chawa ka charialu u mol pin jang kana dungdo ka shu kwar je loji ajin led mi je mi shidwal ci janga jenu ngera gwas me kan pis ka dola ti kan kwai ka pis ka de gwanimi chiriala kam yu yoni ka benda de dungda kan kana reble keno shu kwarwa kana yes inte kaja ka kam jaram inte ka yo da padangwel ko ba nyiram mitaka ngagre ka beryang karam mitelmu ba motor mitaka jakan ka yora let sel shab rare mos en wini ba wa ka belej ka umo